Hello, my wonderful people. Welcome back to my channel. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time. In today's video, I bring una information about the deportation wey wan just take place. I say make I use our language take analyze this matter. E go enter head well well. This information na to those of una wey be say una come eat asylum for Germany and una asylum no go well. Una know wetin I mean. If una asylum no go well in this period, make una dey very, very careful, my people. Dem wan remove people go Bongo again o. Dem wan dey carry people, and in fact, e dey start from this week. If you get stress for the town, I mean, your asylum no dey go down well, or e no go down well at all, just dey careful, make you know how you take dey do your thing. If go no go, come no come, abeg, make a U-turn. It is better than you go see yourself for Bongo, for that country, Naija. So if they give you appointment, make you reason that appointment well o, because they fit even hold you for there. For those of una wey get family, make una dey careful. Maybe they don try to move una, remove una, but they no fit at that point. If they dey give una appointment, this period now wey this deportation wan take place so, this week so, reason am well. On the 23 of this month, you guys should be aware. Una dey very careful, 'cause this information land my table, na say make I share am for una. Una dey very careful. Una know if we don receive information from this deportation alarm, na ogbonge information wey be say dey come from there. And if they say na so, and na so e dey be. So my people out there for Germany, una dey very careful, because this week wey we wan enter so, na deportation week. So make una dey careful out there. I beg una, because they fit come your house anytime. They fit come in the morning, come in the afternoon, come in the evening, come in the night. They no dey give information before they go come pick person up. So that place wey they give una to also stay, so some of una wey be say una asylum no go down well, and they dey tell una since say make una comot, make una no even think am to even go there go sleep. That place, e dey at risk. Una dey careful. Na say make I come tell una, make una share this video anywhere you dey, na Bayern o, any city where you dey. Una dey very careful. I know say this deportation thing no dey affect everybody, yes, because a lot of us too don still get leg for the country. We dey pass this information to some of una wey be say they talk say no, comot, or you dey hold dundun wey be say you no fit take am do anything. Na the people I dey pass this information to. Abeg, make una dey careful in this period of time o, because una know how deportation, how e dey be. So guys, I go leave una here. Una share this video to una loved ones. I say make I pass this information to una. I believe e go help a lot out there. Guys, I dey wrap up this video here. Thank you for watching and thank you for listening. To my old and new returning subscribers, thank you and God bless you. To those of una wey be say they come watch my videos, if you never subscribe, abeg subscribe to this channel and then turn your notification bell on for more updates. See you in my next video. Until then, stay safe and stay blessed. Bye bye.